Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Harun Reşit Akdoğan. Yine bir başka videoda karşınızdayız. Evet, Riva TV'deki diğer videolarımı izlemek için hemen Riva TV yazıp abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda böylelikle izlemiş olursunuz. Evet, hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Bu videoda sizlere işte görmüş olduğunuz gibi BİM'de aldığım Lifebook yani ışık, hani barlara, diskolara giderseniz böyle renkli rengarenk ışıklar yanar ya. Onun bir küçüğünü yapmışlar. Normalde Karaköy'de falan satılıyor. Biraz pahalı ama biraz daha büyüklüğüne, küçüklüğüne göre güzel ışıklar var. Bunu da ben güzel ışık verir zannettim ama aldım. Yani şöyle söyleyeyim, böyle küçük bir odada ya da normal bir odada gayet hoş. Çok hızlı hareket etmiyor. Çok fazla ışığı, hareketli ışığı yok ama yine de tatmin edici bir ışığı var. Bir de bir özelliği daha var bunun. Sensör var. Bu sensör sayesinde hareketli şarkılarda kendi kendini biraz daha hızlı bir şekilde değiştiriyor. O zaman hemen hiç vakit kaybetmeden kutu açılımına başlayalım. Evet, hemen görmüş olduğunuz gibi güzel bir kutusu var böyle. Disco bar sahnesinde yapmışlar. Lightbook, eğlence seninle her yerde. Evet. Biz bunu kaça almıştık? 50'ye almıştık. Evet, 50'ye almıştık. 50 lira para vermiştik. Hatta 49,50 diye geçiyordu. Evet, görmüş olduğunuz gibi işte böyle hemen üstünde cam var. Plastik cam. Altı işte oynar şey. Buradaki şeylerden vida takıp duvara monte edebilirsiniz. Bunun aparatları da var. Aparatlarını daha önce çıkarmışım, bir yere koymuşum herhalde. Ve burada hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi bir mandal var. Mandalını böyle açıyorsunuz. Açtıktan sonra bu hareket etmiyor. Sadece böyle yapıyor. Bu mandalını böyle kapatırsanız bu biraz daha fazla hareket ediyor. Burada zaten sıktığınız zaman bu sıkılıyor ve sağa sola oynamıyor. Burada sensörü var. Bu sensör sayesinde buradan giren ses sayesinde ışığın biraz daha hareketli olmasını sağlıyor. Hemen şuraya bakalım. Burada pil yuvası var. Ben pil takmıştım. 3 tane pil alıyor. Böyle büyük pil. Büyük pil sayesinde de elektriğe takmadan bunu çalıştırabilirsiniz. Hemen burada 5 watt, yani şununla da çalıştırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir cep telefon şarjı kablosu, bir de cep telefon şarjı başlığını takıyorsunuz. Bunu hemen buraya takarsınız böyle. Bunu taktıktan sonra böyle takılıyor sanırım. Evet, böyle takılıyor. Bunu böyle takarsanız buraya da şarj başlığını koyup şarjdan da çalıştırabilirsiniz. Bilgisayara takıp bilgisayarda çalıştırabilirsiniz. 12 volt elektrikle çalıştırabilirsiniz bunu. Veyahut da pille çalıştırabilirsiniz. Ben pil taktım buna. Şu anda böyle ona getirdiğim zaman ışıklar böyle bu şekilde yanıyor. Tabii ki müzik sesini duyduğunda daha da hareketli oluyor. Hemen ışığı kapatıp size öyle göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi ışıklar biraz daha tabii ki her yer karanlık değil, biraz koridorun ışığı açık. Çok karanlık olmasın diye gösterdim size ama gayet yani iyi. Bir tavanı gösterebilirsen şöyle hemen tavana bir bakalım. Tavanda da ışıklar böyle rengarenk yanıyor ve gerçekten güzel oluyor. Odanın ışığını kapattığınız zaman, hareketli bir şarkı açtığınız zaman hareketli şarkıyla da gayet güzel bir disco bar havası veriyor sevgili arkadaşlar. Gayet güzel, ben hoşuma gitti, beğendim. Yani evde kendi kendinize eğer böyle takılmak istiyorsanız sizler de böyle bir şeyi 50 liraya alıp ondan sonra evinizde takılabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi sevgili arkadaşlar, gerçekten muazzam güzel bir, yani kendi evinizde, kendi odanızda gayet güzel, şık bir tasarım veriyor. Bu arada hareketli bir müzikle ışık sensörünü gösterecektim size ama telife girer diye buradan hareketli müzik açamıyorum. Çünkü video yükleyeceğim YouTube'a. Siz bunu aldığınız zaman deneyebilirsiniz. Bunu hareketli de bak, kendi konuşmanızda bile değişebiliyor. Tabii ki bu biraz daha hareketli gelince ışıklar böyle yanıp yanıp sönecek. Kendi sesimde bile böyle değişiyor. Evet, müzik açmaya gerek kalmadı telif için ama kendi konuşmamla da ışığı böyle değiştirebiliyorum. Sizler de buraya ses geldiği sürece ışık böyle değişecek.
Evet, gayet güzel. Dediğim gibi 50 lira ama her zaman BİM'e geliyor mu, A101'e geliyor mu bilmiyorum. Bence bir 2-3 ayda bir geliyor. Almak istiyorsanız alın. Eğer çok böyle acilse zaten Karaköy'de ya da Eminönü'nde böyle güzel ışıklar var, ışıkçılarda. Biraz daha uygun fiyata alabilirsiniz onda. Ben BİM'den 50 liraya aldım. Gayet güzel. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar sevgili arkadaşlar. Sizler de dediğim gibi merak ediyorsanız kendi evinizde böyle takılmak istiyorsanız tabii ki alıp takılırsınız. Gayet güzel. Bir de benim flaşım var. Flash kullanıyorum. O biraz daha böyle güzellik katıyor. Hareketli müzik açıyorum. Hiç diskoya, bara gitmeye gerek kalmıyor. Her şeyi ben kendi evimde, kendi odamda yaşıyorum. Sizler de eğer benim gibi tabii ki öyle takılmak istiyorsanız böyle bir şey alabilirsiniz. Flash alabilirsiniz. Güzel, bir yere gitmeden kendi kafanıza göre kendi evinizde takılabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar sevgili arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, ama Riva TV'yi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.